Rom a lian 19, a neu 1 pan 2. A lian 12, a neu 1 pan 2, sorry. Na Topa dingin a nungta ngam khangno cih thulu zangin ah sut ding hi hang. Rom Lai Siangtho sut ding pen thangah mahmah le lawp mahmah le lipkhap mahmah suah zel ka hi a. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho bup ah a thuthuk pen penteng i theih nop leh Rom Lai Siangtho sung hi ci-in ah kigen le zong kikhial lo ding. In ah kei a ding bang lian in ah Lai Siangtho a sut ding hi lecin, tu zawh kum 60 sung a sut ding hi lecin, cim ngei lo a na sut theih ding bang teng ding hiam hong kici leh, Piancil le Luka sung le Rom Lai Siangtho le Mangmuhna hi ding hi, a ci ding ka hi a. Rom Lai Siangtho panin ah PhD la pen leitungah PhD la teng lak a tam pen ding hi zong kici liang in ah. Tua bek hi lo in ah, Pasian in ah leitung tangthu a khelna dingin ah sawltak Paul khit ciangin mi a nak zat penpen, sawltak Peter khit ciang, sawltak Paul khit ciangin ah a nak zat penpente i pianthakna mun pen hih Rom Lai Siangtho mun na na hi mun mahmah ahih manin ah, Rom Lai Siangtho pen lawp mahmah le zahtak mahmah, lipkhap pial a zahtakna tawh sut zel ka hih manin ah, no a ngaite in zong tua lungsim mah tawh nong na ngaihsak ding uh hong ngen nuam ing. Leitunga autobiography kici, ei le ei tangthu bek hi lo in ah, psychological takin ah lungsim puakzia tawh enkhawm in ah, biography, autobiography a kigelh masa penpen Augustine tangthu hi in ah, Confession hi in ah, amah ngiatin a gelh hi in ah, a neu pan a tuah thute gelh toto in, tua leitunga autobiography masa penpen a gelhpa Augustine zong a pianthakna pen Rom Lai Siangtho a simna pan ahi ve. Tua ciangin ah Martin Luther zong pen pawlpi puahphatna hong om in ah, nitum gam hong khantoh theihna dingin Pasian in ah tua lai-in Lai Siangtho pen dollar 20,000 pan 40 khawng man ding ahih manin ah, mi nautang in nei zo lo in ah, Lai Siangtho sangsiapite khawng, sangkahte khawng bekin phen kha ahih manin ah, Martin Luther in zong Lai Siangtho sangsiapi hong hih ciang, Lai Siangtho phen in hong sim ciangin ah, Rom laikhak hong sim leh Pasian in hopih in ah, nuntakna hong kikhel in pawlpi puahphatna Reformation i cih hong pan maw. Tua ciangin ah John Wesley kici pa zong a phadiak in ah, ZBCM ahi zongin ah, AG na hi zong un ah, Pentecostal lam limlim i pupipa pen John Wesley ahih manin ah, John Wesley England gam a khelpa kici liang, leitung tangthu kisut ciang zong Wesley om kei ngeingei leh England zong piantitte kiphin lai bangin kiphin ding a, sia cimit ding hi a kici liang pen John Wesley a pianthakna zong pen Rom laikhak a kisim zong hi nai lo. Martin Luther in ah Rom laikhak hilhcian a gelh a, a kong hong introduction teng a kisimna a zak ciang piangthak hi zen e. Tua zah manpha Lai Siangtho mun sut ding i hih manin ah, tunin nang na na kidawh siam leh, nang a dingin ah na lak leh, Topa in ah nang nuntakna le khang tangthu hong khel hamtang ding ahih manin ah, tua dingin ah na na kithawi khol dingin ah hong ngen nuam ing ei. Tua i Lai Siangtho simna mun ah, ei pau in ah nomau mahmah kipumpiak un ci-in, Mangpau in ah na sim uh leh na bodies uh, na taksa uh a nungta in pia un ci hi. Give your body as a living sacrifice. Tua na cihnopna ah Thuciam Lui hun lai-in ah Pasian kiangah biakpiakna a piak uh ciang ganhing pia in go uh hi. A sisa in ganhing biakpiakna pia uh hi. Ahi zongin nang tangin a si ding Jesu hong si khin ahih manin, tu-in nang sihna tawh hi nawn loin, ama dingin leitungah nuntak ngamna tawh, na taksa mahmah tawh Pasian a dingin nuntak ngamna tawh nungta inla, tua pen nang a dingin biakpiakna man hi a ci hi ve. Maw, tua ahih manin tunin khangnote kiangah Malaysia ah tapidaw na hih man kuamah hong that dihdih kei inteh. Iran khawng bang hi lo, Malaysia Muslimte pen jihadist hi lo in ah, a lungsim a nem zaw Muslimte ahih man hong that dihdih kha kei unteh. Hindute zong thuak zo ahih man, ahi zongin ah Pasian a dingah hih gamah si lo ding ahi zongin ah, Pasian a dingah nungta ngam dingin hong to nuam ka hi ve. Malaysia Zomite Pasian in tu tadih mailam thei keng, tu tadih pen ama ding si dingin hong sam nai lo a, ama ding nungta ngam dingin hong sam hi. Lam khat ah ngaihsun leng Pasian a dingah sih pen baih zaw e. Pasian a dingah nuntak pen na hamsa zaw thei. Ahi zongin a hamsa lo na pen kito tak lo ahi ve. Pasal hi na, kei ka zi va zo ka hi ve, ci khawng thupi lo e. Ka heh mahmah hang kidek zo ka hi ve. Facebook a thuk nuam mahmah napi-in thuk lo lel ka hi ve cih khawng pen thupi thuai zaw tham e. Pasal topi khutpi zong uk zo lo sang maw. Numeite bel a kam uh uk zo lo thei zen, pasalte tulai Zomi pasal pawlkhat in Facebook ah a khutpi uh uk zo lo. Amau pau le leitung khempeuh kikhel ding sa mah, amau hang a la bangmah kikhel peuhmah lo ding. No up kei le na zang kei ek sin ni uh, leitung na paipai dep hi. No lo tawh zong. No lo tawh zong Zomite na paipai pongmawk ding, no up kei le na sit sin ni uh. No Facebook zat loh tawh zong na paipai pongmawk ding, lamdang lua. Siapa ci dan le zizin. Ahi zongin ah, Pasian in ama ding nungta dingin hong sam hi ci hong gen nuam ing ei aw. Rom a lian 12na pen tua ahih ciangin ci a kipan e. Zawl hel ding a pai in kongkhak hong phet, kong va kiu. I nungak hel ding pen pa in hong hong in a, hong hon ciang. Tua ahih ciangin cih tawh pan phei lela mawk leng lem lo ding ve maw. Tua ahih ciangin a kicih peuhpeuh le bel a nung ama thu a mai ve mawte. Rom a lian 1 pan 11 dong a pen a neu 130, 316 om e, ka theihkhelh kei leh. Tua sung panin ah a neu guk bekbek pen imperative sawlna ahi ve. A dang khempeuh pen sawlna hi lo in ah Pasian hoihna kigenna vive hi in ah. Tua Pasian hoihna a kigen dikdek khit ciangin ah Rom a lian 12 ah hih zahta Pasian nang a dingin hoih ahih man tun nang ama dingin hih semkhia ta hi ciang kigen pan e maw. Tua cihnopna Khristian biakna pen biakna dang tawh a kibat lohnate lakah khat pen Khristian biakna pen gamtat hoih masa lo ahi ve. Khamtheih ngawlna, zu dawn lohna, angkawm lohna pen pianthakna hi masa lo. Khristian biakna ah Rom a lian 1 pan 11na sut uh leh Rom a lian 1na mi khempeuh a lian 1, 2na i mawhzia hong gen ding, kuaman Pasian i zon lohzia hong gen ding. Ken nidang tua pen lamdang sa kai ve. Ahi hang ka theih ciat ciang kuaman Pasian a na kizong lo takpi na na hi. Buddha batate khong Pasian zong hi le kilawm ahi ve mawte. Amau zon Pasian hi lo in ah hotkhiatna ahi ve, nirvana ahi ve. Hindute khong Pasian zong bang Pasian zong hi lo zaw in moksha hotkhiatna zong ahi ve. Ka i telsiam diam ah a Pasian ngiat ngai ngeungau ah a zong kuamah kiom lo e. Tua hangah kuaman Pasian zong lo hi. Ahi zongin ah tua bang i zon loh kim lai Pasian in ei hong zongkhia Topa Jesu ah maw, Roma lian 5, 6. Pasian hotkhiatna i tan ma i sungah a hoih mahmah i theih nangawn a kisemkhia zo lo. Roma lian 7 pen a Pasian hoihna in hong zel ciang a hehpihna sungah i om ciang i pianthak ciangin ah Kha Siangtho hong pia man Pasian deihna bang kitungta zo ta. Roma lian 8 ci bang hong gen to in ah Pasian ei a ding hong sepsak teng hong gen ditdet zawh ciang 12na tua ahih ciangin na taksa mahmah uh tawh Topa ding na nungta un, biakpiakna in na pia un ci. Hih in Zomite in Pasian thu i telsiam zia hong khel ding deih ka hi ve. Pawlkhat in ka kha a man nak le ka taksa bel phamawh kei ci pong mawk e. Lai Siangtho ah tua dan bang mah masi bu. Hi leuleu zel e patawng. Na tel kei khak leng maisak mai aw. Kha piangthak in taksa piangthak lo cih bang om thei lo. Sawltak Paul in a genna Pasian hehpihna tel taktak na hih leh na taksa pen Pasian a ding pia ding hi teh ci. Pasian a ding nungta ngam ding hi teh ci. A kha man nak le taksa phamawh lo kicite pen pawlpi tangthu ah Gnostic kici in ah thu upna man lote kici in ah Sawltak Paul hi ta leh Johan hi ta leh na sang zo lo in na nialnial uh ahi ve. Tua pen tu ei Zomi sungah zong hong lut kiaukiau ahih man lunghimawh ka hi ve. I kha man le i taksa hong man ding ahi maw? A taksa man lo in kha man cih pen hi thei ngiat lo. I kha man le i taksa hong man ding. Khristian biakna pen Pasian hehpihna i tel dikdek khit ciang tua hehpihna, tua hoihna in hong zo lo mahmah, Topa Jesu hoihna in hong zo lo mahmah ciang kigamtat hoih zo hi pan ei. I gamtat hoih mana Topa maipha ngah hi lo. Topa maipha i ngah mana gamtat hoih zo. Pawlkhat vei tua pen kibulhkhial thei e. Tua pen a bulhkhialte pen Spurgeon in bang ci hiam cih leh sakol leng hi nai hang a sakol a nung a om in a leng a mai a om ci e tua pen. Ahi zongin ah Topa itna in hong zelh hang a gamtat hoihna pen a sakol om masa in ah tua zawh ciangin ah ei a leng maw, a mai a Jesu in hoihna lampi ah hong kai, kong kawcik hong toppih. Tua pen a gen nuam hi hang. Tua bang i tot laitakin ah ei a dingin ah a nungta ngam dingin tuzan kito nuam i hih man Topa dingah a nungta nuam khangno. A phadiak Kuala Lumpur leitung pilsinna a kisin ciangin ah gam khat khua khat peuhpeuh pen a milim uh bang hi hiam cih na theih nop leh a gamah inn sawng sang pen bang hi hiam cih en un ci. Nidangin a Mangkangte in ah biakinn pen a tung hih bangah a zumsak peupau nau pen maw? Peupau ci ni. Zomite in pen adjective kihau mahmah in ah Mangkangte in zong ei neih zah nei mel lo in ah. Mangpau siam na kisak uh leh hih hong let pak dih uh. Nak hoih ei peupau zeuzau. Mangpau in hong let sin dih uh a tua pen. Ahih kei leh a bangci kiahkua hia, Mangpau in hong let sin dih uh. Kiahkua. Hei hai ci leh Mangpau in na let thei uh dia. Om lo ei ve tuate pawl Mangpau a. Ahi zongin ah. Bang hang a tua kong gen a. Biakinn maw. Biakinn zum peupau maw. Nidang a zumsakna uh pen a takpi in ah vuk a tolhkhiat theih nading hi. Khatna. Tua a hiang a tungah singlamteh khong sangpi a koihna uh pen inn dang khempeuh sangah a sang zaw dingah a koih uh ahi ve. Tua in a etsak nopna, tu Nagaland khong pai leu cin a biakinnte uh pen mual tungah na koih sese ding uh, inn dang sang a sang zawk ding phal lo ding. Pasian a kithupitsakna gamte ah biakinn pen a sang pen hi tawntung. Cihnopna ko a dingin ah biakpiakna pen number 1 hi a, a dang khempeuh pen a nuai a om hi cihnopna. Ahi zongin nitum gam ah zong Pasian hong taisak khit uh ciangin a biakinn sang mahmahte sang un zong sumzonna skyscraper teng sang zaw ta hi. Kuala Lumpur ah na milim uh bang hi ding? Innsawng sang pen bang Kuala Lumpur ah? He KLCC maw? Bang e? Merdeka maw? Merdeka hi na, tua pen sungah bang om? Shopping om maw? Hotel giah theihna om maw? Sumzonna tuamtuam, nek le dawn sumzonna tuamtuam om maw te? A tom a gen a Malaysia i milim pen sum cihna hi. Tua zawh ciang gualnopna. Ko zin tunna kim bang zan ciang va pai ve va kal se. Mi sima bang tu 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 tu. Sau ngaih mahmah. Mangkang hon khat a inn lamah mihau zong hi ngap lo ding khat hi takah sumkhekna sang mana kihangsak a bia khang ta pai thangthang hi. Inn lamah lah khol kai liang a na sem ding. A hau pen zong hi het lo ding. Hi takah sum zang ang zin pak un a. In. Yeah. No na milim pen uh sum ahih man. Gualnopna numei pasal kikal ah hi ta leh, zu le sa hi ta leh gualnopna ahih manin ah, tua milim kawmkal ah zong Pasian a dingin tuate tawh kisawhkha lo a nungta ngam dingin hong to nuam hi nge. Zomi dangte a ut bangin om un teh, ahi zongin ah kei hih lai-ah Kuala Lumpur ah Pasian a ding nungta ding a ci ngam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Malaysia pen na neu et kha kei un la Kuala Lumpur pen. Na sum uh zong sang. Hih lai-ah na om sung un ah gamdang na pai phial ding zong un ah citak un la, Pasian zahtak un la, kikhol le uh cin gamdang nung pai siang un ah sum tampi mah tawh hong tung thei maw te. A bul pan kipat kul lo a, mi pawlkhat bang Malaysia Pasian zahtak a kikhol uh ahih ciang a dollar 60,000, 70, 80 nei sang pai uh ahih ciang kum khat sungah inn khawng nei zo ziau uh e. Pek khat pan kipat kul lo maw. Tua bang a nuntak theihna gam a om na hih man un ah hong pilsiam mahmah un. Ahi zongin ah tua lam kong deihsak man a kong gen hi na, i thugen sawm hi lo ahih man, khatna dingin ah na gelhkhiat nop uh leh Pasian a dingin ah a nungta ngam khangno na hih nop leh bang kisam penpen hiam cih leh Mangpau in na sim uh leh, be transformed by the renewing of your mind. Na lungsim kikhekna tungtawnin ah na nuntakna kikheksak inla, na taksa mahmah Pasian a dingin ah a nungta ngam dingin piakhia in ci-in ah na lungsim masa hi. Na lungsim masa, limtak hong na ngaihsak vo, Aussie hong pai nuam a hong hopih zong om uh teh. America pai nuam zong om uh teh. Ai ang hoihtakin na ngai uh a tua kong gen ding. A koi gam koi gam ah na om zongin na lungsim a kikhel kei leh, Pasian thu in na lungsim a khel kei leh nuamsa tuan kei ni teh. Kuala Lumpur a om a, Malaysia a om a, Pasian sungah nuamsa thei lo na hih leh America le Australia hong tung dih, nuam na sak loh sansan ding dan. Australia hong tung a gui aw kei mi zong om veve. America hong tung lungkimna nei lo a gui awk a, innkuan mah tamkham a, nupa mah kikhen a, tate mah tagah a, ut bangbang a om a, lungkimna mel nei lo a, si nuam ngeungau a, nuntak nuamsa lo a, depression zate mah nei a Zomi a dim hi veve Australia, America. A gam in thu pua masa lo, a mi in thu pua masa hi ve. Gam nuam penpen a zong ei a ding a hell a bang thei hi. Gam nuam lo pen Israel te ding a sal a tanna uh, sila ahihna uh, Babylon gam nangawn pen amau a ding a gam nuam pen a suah thei hi mawk e Pasian in a. Hih lai-a na om sunga Pasian na lungsim na zawhsak kei leh mundang ah zong nuamsa tuan lo ding na hih manin ah Kuala Lumpur ah zong hong veh thei a, midang in a neih zawh loh. Harvard University ah psychology professor Herbert Maurer kici pa pen leitunga university thupi penpen a psychology lungsim cidam nading professor hi in ah, American Psychological Association ah pen president hi in ah, America bup lungsim cidam nading kipawlna ah president pa amah le amah kum 72 ahi a gui awk. Hei hai zawzen. Mi lungsim cidam nading professor pa amah le amah kithat. Ei pawl bang ci khong di maw? Aman amah le amah kithatna laikhak ah hih leitung a nuntakna khiatna mahmah mu keng ci mawk hi uh. Mipil khempeuh i sangsiapi sem nopna Harvard a sangsiapi sem in ah, America gambupte i psychology president hi in ah, nuntakna khiatna mu keng ci kum 72 a kigui awk hi lo maw? A gam in sai masa lo ahi maw? Aw, tua tak a bel uplasi om kei mah. Naupangte sangkah nading nuam tuam zong ah i vekin pai thei leng kei thu bang hi leh tui lawng bangin hong kap thei nuam ka ve vek a, nuam zaw mah tham. Ahi zongin Pasian tawh kithuah lote na lungsim uh pua zo tuan kei. Innkuan nuam nei tuan kei uh. Facebook khawng a kineih maimai uh hi. A sung thu thei leng kei sau mahmah lel uh e. Kum khat a khat vei khong innkuan a vak khak uh ciang a post pak lel uh hi. A inn uah i va pai ciang nu le pa tawh zong kiho bek kei uh. A tate un khan a omsan, nute in khan a om, amau phone tek khawh, innkuan nuam taka lasa khawm a kithuah Pasian a zong khawm zong tawm mahmah hi. Amau mawhsak hi lo. Hih lai-ah Pasian na neih kei uh, tua tak zong neih tuan lo dingin, lungkimna bukim neih tuan lo ding hi uh te ci nuam e. Ahi zong tua i neih theih nading sawltak Paul in na lungsim uh kipuahpha un ci. Pasian thu tawh na lungsim uh puahpha un. Tua ahih manin ah a khatna dingin Pasian a dingin a nungta khangno na hih nop leh na thuzak, na zak, ahih kei leh na thuzak pen koi teng pan za na hi hiam cih limtak kem in ci hong gen nuam ing ei. No, nisim in ah na thuzak mun pen uh bang ahi a le? Aw na zak mun pen uh kua aw ahi a le nisim in? Ha? Boss te a maw? Mihing khat in ah, National Health Foundation te in a genna, mihing khat in ni khat in ah ngaihsutna aw pen 60,000 pan 80,000 kinei hi ci. Thu i ngaihsut pen 60,000 pan 80,000. In tuate lakah, za lakah 80 pen a sia lam kingaihsun hi ci lai. Negative. In tua a negative za lakah, a sia lam i ngaihsut za lakah 80 pen i ngaihsutsa i ngaihsut kikkik hi ci lai viau. Na um uh hia? Na tua ci uh hia? Grace Siangtho ka podcast uh na ngaih uh leh zong na na ngai khin ni uh cin, ahi hang hong gen kik ding in ah. Zomipihte, ei le ei kisimmawhna, ei le ei kineu muhna, ei le ei kihehpihna pen kiniamkhiat nai lo ei aw. Hong zau aw, hehpihna tawh. Ei le ei kihehpih a, khasiatsiatna pen kiniamkhiatna hi lo. Dawimangpa vanzat lian penpen ei ve, Zomite hong kaihniam nading a tua. Pasian muangin, Pasian a ding tak kheh ci leng i khuakte a hoih thei lua. Kuamah hong phak pakpak ding zong kihi lo. Ahi zong a dawimangpa tua tan i tun ding hong haza lua ahih ciangin ei le ei kihehpih dingin, la bang a hehpih huai theithei ngai ding, kual ngeungau den ding, hehpih ni, hehpih ni, hehpih ni, kei zong ka khankhiatna mahmah tua ci hi a cin. A tua teng mah ei hehpih lua kahpih duamduam ding. A kiniamkhiat lua i sak leh min simmawh leh la tangtel sih tan bang ta leuleu. Amah le amah la kisimmawh mahmah. I la phuahte mahmah zong za 90 bang pen depression la ci leng kikhial lo ding e. Gimhuai thei lo mai. Ei le ei kisimmawhna pen kiniamkhiatna hi kei. Self pity ci e, Mangten tua pen humility ci lo. Humility kici Lai Siangtho in kiniamkhiatna cih pen maw, aw Pasian, kei nang lo tawh bangmah hi thei keng. Kei le kei vantung zong a kitun thei ding hi keng, Jesu mah kisam hi. Leitungah zong na maipha ka ngah nadingin Jesu mah kisam hi nga, nisim a nang hong kisam ka hih man, Pasian aw, nang bek mah hong muang ing. Nang lo tawh bangmah la hi thei keng. Ahi hang la nang ka tungah nong om nak leh, nang pha na sak nak leh ka hih theih loh om kei cih pen kiniamkhiatna man hi. Ei le ei kihehpih duaiduai lai zang pen kiniamkhiatna hi lo. Kiniamkhiatna i cih maw, not thinking less of yourself, nang le nang kineu muhna hi lo, thinking less about yourself, nang le nang tawh kisai tam ngaihsut lohna hi zaw ei kiniamkhiatna. Mi kiniamkhiatte maw, amau le amau kingaihsunsun khol lo e. Project khat peuh tawh maw, Pasian thu tawh maw, midang thu a hoih lama mi hihte bangci pattah thei ding cih khong tawh buai zaw e. A lungkia kia i cihte pen amau le amau kitam ngaihsut lote. Mi kiniamkhiatte maw, hi gemgam den lo e aw. Nui sisia le lo e. A kineih khem a nui bel hi lo. Pawlkhat dana maw, biakinn pai ding mawtaw sung kitawng. Pu Suah Lian ciang, hi! No dam maw, kimu lai sa te, a sungtawng a lungdam lai lo mate. Siate ka ci nai lo hi maw. Siapa khawng et bawl uh teh. Man kei. Ano mi kiniamkhiat taktak i cihte maw, amau le amau kitam ngaihsut lo i cianga, amau lungnuam mahmah lel uh e. Pasian a khawng ngaihsun, midang khawng ngaihsun uh i cianga, a hui phan ding a ngaihsun hi lo. A hoih lama ngaihsun uh i cianga nui vive lel uh e. Ka lawmpa khat uh bang, kei ka pianthak ma pianthak ka ut lohnate laka khat pen piangthak khinte nuntakna nop tuaksa lo lua ka hih cianga, kan kei muhkhak teng pen a sit nai lo, a tuh vive na hi bilbel in. Ka lawmpa khat uh bang piangthak le nui nawn lo, pongmawk hiau zen ahi ve. A nidang a pianthak ma nuih cih taka nui ciamnuih kigel. Cia, lei bang a beng liang pen min a pianthak i ciamnuih kigel. Kau ci he hai maw e. Kikhawm ding pai in a mai tu zetzat in a. Nidang amah zong kungpawng khawng hai mahmah pen a kia khawng ni khang. Khang ci. Nui zong nui kician thei nawn lo. Khami lua nui thei lo. Hang Lai Siangtho en leng maw, Pasian nei taktakte a kitheihna pen a kha letsong hi loin kha gah ahi ve. Galati a lian 5-na a letsong bel Pasian kisam a sak banga maw, thu um lote zong pia thei e. Kumpipa Cyrus zong Pasian letsong pia pak a zang e. A letsong bel tua mana a letsong zang pawlkhat vantung tung dia kisak uh leh Jesu in, Topa, Topa, nung ci hong kam na sangte hong ken no thei ngei lo ci. A zat pak hina thei ngei lo ahi. Ang a takpi a sitte pen kha lamah a sitte maw. Kei kha letsong sang bang sang kei te na kha sit niam lo khong ci lo ve maw. Sawltak Paul kha mit ding dan vision mu a vantung dawl thumna dong a paipai ve. Leitung pilnate a nei pai ve. Min a puan a mainul bek a khoih khak le mi cidam e. Tua pan na kha sen uh niam lua kuamah ci lo e. Mi mawhte laka mawh pha bel hing ci ve aw. Kiniamkhiat dan. Ei a bel a nawngkai pen a kha mi tengin mi simmawh ci a nawngkai e. Sawltak Paul a kha mi lua. Kei zong Pasian mai-ah bangmah hi lo, no zong hi lo, a yang a bang hong hehpih lua ci e. Tua bang kha mi khong tawh kithuah leng kha mi a uthuai mah kei dia. Gen kul loin mi lawh kei dia maw. Cihnopna Galati a lian 5, kha letsongte ci lo ai maw. Ei a penah Kha Siangtho makaihnate cin. Ung maisak mai lo man lo, Mangpau na sim le the fruit of the Spirit. Fruits zong ci lo. Fruit gah khat bek. Tua a gah pen hih lamah na kei leh na hum, hih lamah na kei leh na al ci bangin ah tua gah khat bek sungah itna, lungdam ngaungauna, pumpi ki-ukzawhna cihte om e. A vek a gah khat bek hi ei. Tua hi ciangah piangthakte a kitheihna khat pen lungdam ngaungauna zong na na hi mawk ahi ve. Tua lungdam ngaungauna nei lo na hi leh na piangthakna na kisit lecin ut pian ing ei. Ka cih ciang lungdam cih ciangah, hali veva den ding ci tuan lo kai maw. I lawp dan zong kibang lo thei e. Ko bang ka pate pen, kei pa lian bang mi kamtawm. Ahih man lungdam le maw, amah diang sasa lo e. A ip sungah khut tum liangah a khitui kai a lungdam thei ve ka pa. Amah pen a lawp luai ta. Pawlkhat pen lawp lo le diang thei. Pawlkhat pen lawp le kongkaw cip thei. I lawp dante kibang lo ahih hang lungdamna Kha Siangtho hong piak midang in a nei lo kinei ahi ve piangthakte. Vantung kiciam khol ahi ve. Tua khami mi nih kisel na mun na za kha ngei ve. Khat in kha nei taktak leu cin lawp lo diang lo in om thei kei ni uh teh. Bawlung suih i panpih a kung a thun lian a kua a diang lo om hiam? A cih le khat in khami taktak leu cin maw, thuklut taktak leu cin tui a li lamah i om ciang kitangtang thei lo hi ve. Na ci le le ci le maw. A kua pen a man zaw tam thei khang in a dai mahmah tengah i om sung teng a kitai kualkual zo hi ve ci maw. A li a i om ciang a kiding khiukheu hi ve. Amau khami dah a tuamtuam hi ta ven cin. A zong Lai Siangtho hong piak pen bel khami taktak na hih leh itna le lungdamna le thuman le ki-ukzawhna tawh dim ding ci ve. Tua ahih man Pasian mah hih gamah na kizawhsak kei uh leh koi gam koi gam nungtung zong un ah Zomi khangno kum 35 cing nai lo zu in a thah mah nitum gamah zong na vui uh ngei aw. Nung theihsa uh hi, kei zong number 4 hi lui hing. Ngawl in ngawl in kicih sang number 4 sang a nuam zaw Kha Siangtho ompihna tang leng kikhawl suak zo zaw e. Maw. Pum ngawl in kici a, a dang kipiak loh pen hiatna om lo e. A nuam zaw khat mah kipiak kul e maw. Koi gam koi gam om leng zong hong kisuh thei lo. Topa ompihna a nopna pen Kha Siangtho om ahih manin ah tua na na neih ding kong deihsak lua a, tua dingin zong a kisam pha bel pen i lungsim mahmah Pasian kammal in hong zawh kul hi. Tua ahih manin ah nisim a na zak mun pen uh na boss te uh aw zong hi mai thei, ahi zongin a hing na ngaihsak uh na zak masak pen uh Pasian aw hisak vo. Na zak masak pen uh maw. Tuhun ciang i kha galdona maw, dawi hawlkhiat tei masa lo ahi maw. Dawi hawlkhiat bel um a sang na baih bilbel e. Ken ka pianthak ma dawi hawlkhiat bel kiko caca kul sa lai zang e. Caca zang e na. Kong cing pak dia. A zat lanin kong lak dia. Ka pianthak cih la ko Nepal va hawh in ah. Kei la kha lampi cing nai lo. Tua ma dawi hawlkhiat ka muh khempeuh uh la kiko cecai ciang a. Dawi in a mat khat hong tonpih uh e. Ken lau pian sin. Nervous. Ei pianthak ci khat, kha li khawng ai pan deuh maw ka pianthak. Lawm ka siapa hun ah, "Come on, spiritual warrior," ci maw. Kha galhang teng pai va leh galdo ding hong ci. I ci ding lai lo deuh pai thangthang. Dawi hawlkhiat ci pai. Jesu, Jesu, kei. I lau luat mana va kinak ko semsem. A kinak pek sin ung et gelgal le ba. Jesu, Jesu, en a mit bang en ngam lo kei. Okay. Didi dada sa kei ci na na. Ang khalam kong piting sa. Kong picing. Sungte pau bang zui kha zen a, piting. Ai bang sang a le. Khalam kong picing to ciang ka thei ve, ka lawmpa uh Eric Suan Tak maw, amah Kalagram ah dawi le kau a tam mahmahna ah missionary sem hi na, a tangval tun bel zi nei ta in a tangval lai. Khat vei bang, Kala naupang khat, zato in a paipih pen, tapidaw hi lo, si ai cianga, kilometer 120 a nungah i pa kua a bike tawh a taipih ve a luang vui dinga. A naungek, na ut uh dia gamlakah missionary sep ding. Naungek sihna nungah nang bek a kilometer 120 taipih ceuceu ding. Tua ka lawmpa un bang gen hiam cih leh, ka rei inn lamah dawi hawlkhiat dan pen kigim lua. Hi taka i om le dawi hawlkhiat pen na tam lua i cianga kikoh zong kul nawn lo. Jesu min tawh cin lawng leng amau paikhia ziau uh. Ei aw ngaih hi peuhmah lo a na lau uh, Jesu na hi gige ci e lawmpan. A dawite in ei kikoh lala lau hi peuhmah lo. I Topa Jesu lau na na hi gige uh ci. Hih gam khawngah dawi hawlkhia zanzan lo mai thei nai ve vaw. Ai ang kha galdona lian penpente lakah khat maw, ka thawh cil ciang, ka thawh phet ciang, hih tawh kiho masa ding maw, Pasian tawh cih khawng pen kha galdona lianpi hi ta ding e. Pasian a ding nungta nuamte ding maw. Pawlkhat bang tho zong tho nai lo. Lum kik hi lai. Pawlkhat bang sawk kei in, a dang kho mai kha in, a phone pe mai kha en in a, a lawm ngai pan message nai lo cia koih kik. A et kik ciang message tuan lo cia a hehsa tho. Tu zing bang ci na in cia thei lo. Ka sem pai ding ci mawk, a nu teng peuh, a nu le pa khong peuh hehsan mawk, amah message ngah loh mana. Tua tawh zingsang na pat uh le bel hong siang gen ding, Pasian maipha ngah kei mawk ni. Vantung leitung khempeuh a bawlpan nang a dingah hun nei in, nang nei lo hi zen vete aw, na nasep man hi kei, na kiphatsak man hi. Cancer nei lecin Pasian a dingah hun na neih ding dan zezen uh. Siapa bang sam mun lo ding, siapa ut nawn kei, kiphatsak taktak sia lomlom khawng ci lai ni. Thungen zong kisam zo lo ci ni. A taktak ciang en haksa di, tua ciang Pasian sam panin maw, Pasian zong gamla lua. Nupi papi pawlkhat zom in, i tanglai nupi papite bang le, vantung en leng la sang ei, nuai lam en leng la bing ei, a ci kei daldal sese. Pasian pen i haksat tua ciang gamla lua, bang ci kei hiam, a tu teng ka thunget zong pai ngiat kei. Topa ompihna zong khansa thei keng, ci daldal. A taktakah Pasian in ei hong gamlat lo e. Amah ei tawh kiho nuam a, zingsang sim nitak sim. I mu lo e Israel a cingpah. I mu lo a bil khuaza lo dingah, bil ngong lo. Amah nung ngak den. En amah awlmawh lo a gamlat tektek i ciangah, i cimawh ciangah, i kiko ciang amah na gamla lo ta e. A taktak amah a omna munah om in ei a gamla hi ve. Ei pusuaksuak, pusuaksuak ei ciangah. Na kisap ciang gamla na sak lohna dingin, na haksat ciang gamla na sak lohna dingin, zingsang sim amah tawh na pan dih. Amah tawh na pan dih. A haksa pen nangawn amah na hoih lamah hong hei ding ahi ve. Zingsang amah tawh na pat kei le bel, sun nitung amah tawh na kithuah ding hamsa inteh. Ko ka niu a ka zahtak mahmah uh Dallas Willard kici, Southern California, Sia Sem in a master lak nadingin a tuapa ngaihsutna a kan hi na. Leitung professor hi. A nasepna zum a tun ciang a hih masak penpen, a sabuai a tui in a, Pasian, nang hih lai-ah om maw ci. Biakinn nisim na zuan thei kei zongin ah, na anhuan buk ah, sensai a nasep laitak anhuan buk ah Pasian na sam dih, hong pai ding ahi ve. A lunglut mahmah nang tawh kithuah nuam Pasian hi. Tua ahih man sun tawntung na zak pen na bupa hi mai thei, a sun na zak masak penpen Pasian a na hisak sin dih. Tua Kentucky a te in ah amau i souvenir a ding article hong ngen un ah, tua tak a ka gelhna khat ah hih danin gelh ing in ah, Pasian nei le nei lote kilamdanna masa penin nuntakna a hong kilatkhiat zia hi masa lo hi. Amau a huzap influence nisimin a lungsim vuah a zak mun pen uh aw bang hi hiam cih hi zaw hi. Piangthak khat le piangthak lo khat Topa Jesu in ah na khentel theih nading uh a cih pen maw, ka tuute in ka aw za hi ci. Topa aw na zak theih kei le bel Pasian tuu hi nai lo mai thei. Nang hong huzap mun penpen, na aw zak mun penpen hi ding ahih manin ah, na nuntakna a kiheih zia pen na aw zak mun penpen hi ding ahih manin ah, nainganzi za mun pen na hih leh hong kilamkhia zong nainganzi, bang zi teng e, zi lo teng zong hi phei kha lai inteh. A zong in ah Pasian aw za mun lecin na nuntakna Pasian hong kilamkhia ding e. Eminem kici rapper na thei ngei uh hia? Kua tengin deih ngei? Lamet lo pipi zong na deih ve uh cia le. Eminem i la khat ah hih dan a na gen hi ve. These voices in my head, ka lungsim ah aw ginggingte, I hear them, and when they talk, I follow, I follow, I follow all these voices. Ka lungsim sungah aw gingging, aw gingging hong hopihpih uh hi. Hong hopih ciangun ken ka zuizui, ka zuizui hi ci mawk hi ve aw. I lungsimah aw ging bangbang a kinungta hi maw? I lungsimah aw ging bangbang a kinungta. Tua vevet pen Pasian aw gingging sak leng. Hehpihhuai luate, na khankhiatna mahmah zong, laitan zong nei hi lo, Topan nesat pan em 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 cih khawng a gingging sang, kei Jesu in sihpih tak a sak pa, a sak nu. Kei Jesu in singlamteh puakpih tak a sak pen vantung ka tun ding bek hi lo a, leitung mahmah ah zong amah hoihna a mu ngiat dingah Topan hong siam hi, deihna nei a hong piansak hi. Ci khawng na kihoho sin dih, Topan hong lapto loh tak leh. Tutung Malaysia kong pai pen Pasian in nakpi tak a lungsim a liansa ahih manin ah self pity. A phadiakin Kawlgamah mi bang a pha pian khin, na nasep uh suplawh na hih manun hih lai-a tungah kuang sawp tawh a kipan kikte tampi tak lungkia natna nei uhte hong thei. Nang hong thupisak pen na nasep a thupi le thupi lo hi lo, na nasep laitakah hong ompihpa a thupi a thupi lo cih pen hi zaw e aw. Pasian kihelna neu cih om lo, minthanna hauhna zong ken ci. Nang le nang kihehpihpih kul lo, nang le nang kihehpih in bangmah ciang tun lo ding e. Midang hong hehpih zong kisam lo. Siapa dingin a u Kham Zawl, tapa Pu Mung Thang Biak Mung pen siate pahtawi ni a, a pawlpi mite in pahtawi lua kisa a liang maw pua, ci a lik to. Siapa ci a lik kei uh le. Ka papi Kham Pu Hat Zaw in a, na nak sang lik lo kei vo, na koih suk uh ciang na lua in ci ei ci. Na sang lap to lo kei vo, na khiat suk uh ciang na lua in ci ei ci. Mihingte kihehpih khawng maw, amau deihna bang i pau zawh, i gamtat zawh loh ciang hehpihna uh bei thei e. Ahi zongin hong hehpih tawntung Pasian in hong hehpih peuh leh, leitung sipawi i nainganzi khempeuh khut a tawi Pasian hong hehpih peuh leh, senpi lo lele. Hong hehpih ding pan hong hehpih nak leh maw. Hih danin ngaihsun pak ni, na nasepna an sai vo maw. Kua tawh kithutuak lecin a nuam pen dia le na nasep? Mai boss te tawh maw, office company a semte CEO te tawh maw? Leitung khempeuh, vantung khempeuh CEO kua le? Pasian. Amah tawh na kithutuak sin dih. Amah tawh na kikhawl sin dih. Kei hong sin unla ka hoihna thei un a ci Pasian hi. Na sin dih uh, a hoihna mu sin dih uh. Ka zawlpa amah, amah le amah kicawngia ngei lo hi ciang ken tutung cawngia mai ning in a. Cawngia ci ei pau a zong a gen thei lo hi mai, hong maisak unla Kawlpau thei lo ten e. I makaipa mel tangko ci in a. Tangko zong a i tam thei lo. A Kawlpau mah in ngah zong a ing. Ka zawlpa pen amah le amah kihehpih ding hi leh hih ciang tung lo ding ahi ve. 94 kum ah a pa Malay a sumbawl ding a pai, a pa in a sihsan hi. A pa luang koi a mah kici kithei lo. Tuni dong a pa mel a thei lo hi. Lamzang khuate hi amau. A nu naupang no ahi in a nu pasal nei. A pianna pi hi lo, a pi dang khat a it mahmah khat a kep a hih ciang tan a tung e. Mun khat a kha siasia heng la, ei tagah bangmah hi lo. I khankhiatna mahmah zong. Hong it ding zong nei khang. Vangsia lua hang i pa sung si lailai, i nu tawm khawm lailai. Ci den le, koimah tan tung lo ding e. Tua mahmah in bangmah tun lo ding e. Lupna tung khat a kual ngeungeu ding in a. PUBG a kimawl thei lo cia si ding bang ding. PUBG a kimawl sunsun cia mi na that lai. A lawmte na huh nuam lo heh lai. Simun luate. Molotov dengin amah va kuang khat a lai lai. Nawngkai ve maw. A hang a man midang hehpih kisam lo, a hehpih ding Pasian nei cia Pasian in a What for the World te coordinator khong hi tagah pa zang hi zi ho e. Hong hehpih ding Pasian hong hehpih peuh le senpi ai maw. Midang hehpih kisam khang e. Midang maipha kisam khang, Pasian maipha hi kisam. Pasian a pahta kicihte pen zingsang a thawh phet a, Topa, nangmah thupi hong sa ing, i kiho masa dia. Midangte bel sun tawntung kiho na nung, tu zing nang tawh i kiho masa dia Topa. Ko Topa thupha tawh ka hanciamna uh pen uh sianu tawh. Phone lupna khan a koih leng zingsang kimai khai ciang. Cin leng la khan a phone nusia kai ve maw ka lup ding uh ciang. Koih le zingsang i thawh cianga i mai masak pen i Lai Siangtho mang hi ta hi. Tua in a etsak gige pen Topa sun ciang kong mangngilh kha phial ding zongin nang tawh zingsang pan nuam ing. Tua hi leng mangngilh lo ding ka hih man maw. Tua cin na zingsang uh na pan sin dih uh. Zingsang sima Pasian tawh na kithuah ngeingei leh tu kum nih sung na sin dih, Topan a hoihna tam hong muhsak kei tak leng ciam ngam ing. Amah tawh a kikhawlkhawmte a lamto ding a kiciam Pasian ahih man maw. Late 46na maw. Pasian i belh, i muan, i thahatna hi a, i belh cih bel i kiselna Pasian a va belte maw. Jacob Pasian i belh cih a kilet pen maw. A masa belh pen bel i kibukna cihna hi, a nih a pen a Hebia pau a zong tua min hong domto cihna hi. Tang khatna le tang sagihna belh kammal kibang lo, Hebru pau ah. Tang khatna pen Pasian i va belh i kibukna, tang sagihna pen i kibuk ciang hong domto ci. Pasian na bel dih, zingsang sim na sam dih, hong domto kei tak leh. Ko ka ni hong kihehpih huaisak ding hi leng, zan khuavak a ka kihehpih huaisak ding sut thei ding kai ve ua. Ang tua in koimah tan hong tun lo ding ahi cianga, hong tun ding Pasian na bel peuh leng, Topan hong kem lo lel maw. Cina pa zong cina nawn lo ka hih man, hong paupau lai ni na. Ka din tong cil ka khia ling dei. Tun mangngilh ziau kai ta. Pa Kam Tong te i khami zo kei zongin khaming sak deuh kha le hi lam khong kihei zel ni. Kei tulai pil mahmah ta. Zomi ten khami a sak deuh pulpit khong a vak kualte cin. Thugen thupi tak kei zong a vak kualte khami phot phot ai ci a vak kual ta ding kai te. Na khami te kheu kheu vek a. I tehnate mahmah zong bel hi kei deuh sam mate. Ciak ciak kai ki in teksak lo kha. A kisap le siapan zong ka pa hawlkhia sawm le cia mah zong hawlkhia le ni mah kisap le. A cim lo le mah na ciah hen lai teng kithuah suang e maw. A nihna dingin Pasian a dingin Kuala Lumpur a nungta nuam khangno khat a dingin na muh na et in na nuntakna sai ding manin na muh na et mun pen limtak teel siam ing hong ci nuam ing e. Hih i phone te pen maw, artificial intelligence set zo nam khat hi ta hi, robots nam khat hi ta in, aman nang hong thei lua hi. Hong theih dan khia zezen pen. Na YouTube lut lian lecin maw, na nget nop teng na gualsuk ding ahi ve. Manchester pakta teng, Man U pakta teng, Man U teng na kigualsuk ding e. Tua lakah pawlkhat na tot nading a na et Tottenham tia hiam khat beek na om ding e. En en, en en lecin, na nget nop tawh kituak pian pen aman pawlkhat hong suaksak dingin. Na en nop het loh dingpi damdam a va en en, va en en dingin. A tawptawpna amau en dingah hong deih teng en ta ding na hi ve. Telsiam mawte, aman hong na uk ding. I na etin hong uk zo lua. Tua hangah Topa Jesu in ah, na mit un mawhna hong tun ahih leh khelkhia un. Mitkim lo a vantung na pai ding uh, mitkim a hell na pai ding uh sang hoih zaw hi ci. I muh in i lungsim zo lua hi ngiat mai. Tua hanga nainganzi khawng propaganda video kici in ah, thupiang takpi lo khawng, sihna dan khawnga video editing bawl a, thupiang takpi dan a bawl a, gam khempeuh in khah kawikawi a, bang hang, i muh in i lungsim zo ahih cianga. Leitung sumbawl mi teng, technology pupipa tengin na sum deih lua ahih cianga, na muh nopnop ding amau phone khawng koih e. Nang tua thei loin, ngalsa mahmah en hiuheu in, mihaute sum piapia na hih lam zong kithei lo e. Taktak a i phone zatzat te hong mi sum a kipiapia e. Na kiangah tu lian le na piak nop khol loh ding pawlkhat hong piapia lai na hi. Online shopping uk na mu hia? Online a van le uk teng khut hong lik pak deuh hehpihna. A cil a na lei teng bel maw, nang dia na lei hi mai thei. Ang lei mun lecin maw, amau a lei dinga hong deihte uh lei ding na hi ve. Discount tam lo khawng tang khem phot ding ve. Tua zawh ciang a discount bang hoih tuak mahmah ding. Ang limtak ngaihsun lecin mall ah va pai in la mu lecin na lei loh ding hon khat online a lei ding na hi ve. Harvard te studies a bel online shopping uk lote pen innkuan sung nuam a sa khol lo teng hi ci sese in a, a man diam bel thei keng in a. Nuntakna lungdam lo lo teng hi. Online shopping a lei uh ciang a van a tun ciang dopamine hi a lungdamna uh chemical paikhia cia tua nuam a sa zong sang uh hi ci in a. No bel tua sen dingin hong um kei ing in maw. Tua za zong sang dingin zong hau sam khang in a. Tua dingin bel hong um kei ing in a. Na muh mun pen uh na lungsim uh zo mahmah ding e. Lampi a vak lian zi a pai lecin na lei het loh ding pen tua online a 50% discount a cih mana na lei hi pong mawk e. Na muh e hong zo pen. Billie Eilish kici lasa nu na thei uh hia khangthakte? Khangthakte hei ci maw. Tua nu YouTube a pai uh la maw, Billie Eilish and porn ci dih uh. Kawlpau ah a piaka i cihte. A teci panna ngai dih uh. Ka neu lai-ah a piaka ka hih in ka lungsim teng siasak depression hong pia ci. Pornography a ki-et ciang maw, delta FosB kici chemical khat i khuak a kikoihkhia e. Tua pen a nak paikhiat luat ciangah mihing pen ki-depress thei ei ve. A hang thei lo, lungkia, gim ngeungau pong mawk bang hang, a hang thei lo. Pornography na nak et luat man zong hi thei. Depress. Pornography nak et luat numei a muh limlim le guaktang bang a muh om e pasal. A hiang ken tua pen a cila pasalte bek buaina ka sak leh leitungah laptop pan a piaka nak et penpen numei e. Na en i Google khawngah maw, search history i etna lui teng delete khawng kici hang maw, amau a zumpi a nei uh e. Phone a om peuhmah bangmah ki-delete ngei lo, a Google Center a munpi a om e. Kikhol phiupheu. tai theih hi lo. Lai Siangtho in na mawhna in hong zongkhia ding hi ci. Na na et in na nuntakna tampi sai ding. Tu laitaka leitungah amau le amau kithat a tam penpen numei, kum 13 pan 25 gualte. Suicide, bang hanga suicide number one reason pen TikTok, Facebook le Instagram zat man. Bang hanga tuaten mi lungkiasak thei, amau en un a maw. Mi innkuan khawng a taktaka a kithutuak luai khol lo. Kum khat a nih vei thum vei khawng pen kithutuak ni lak a man a kilak khawng pen en in a, mi innkuante hoih tuak taktak e. Ko a tawh kibang lo. Mi enhuai tak e, kei vangsia tak ing e ci lungkia uh e. Mi selfie khawng kila un, man a sanggampa 300 vei khawng kilasak in. Tua teng laka edit ziahziah, edit ziahziah in. Hoih a sak penpen, filter a deih penpen tawh a lungkim mahmah ciangah a post pen, a post nu nangawn in, he, lamdang e, kei za hoih a ci, amah zong tua za hoih lo lam a kithei ahih ciangah, tua khit ciang min a post pat pen aman en in a, mi hoih thei tak e, kei hoih lo. I telsiam hia? Zomite bang maw, kei Melbourne ah ei mite case tampi, kumpi ah, kumpi zum ah innkuan kisia case tampi a sai kha khat tawh lawmta ka hih ciangah, aman a gen, Facebook khawng i zat le innkuan kithutuak la dan khawng a man khawng uh post en la a case uh i theih i nuih peuh za ci. Gamdang a om teng in a nuam a sa lua sak ding khawng uh ut uh hi zen ci. A kigen khat ciamnuih ahi hang thuman khat hong gen ning maw. Nupate maw, a Facebook khawng uh a man uh hong ten mun luat le a kitot laitak khawng uh hi thei ci. Khat zaw samsam in a, kei ka lungnem kik ta e a cihna khawng hi thei ci. I na muh ka cihnopna pen a, i na muh in na tampi sai ei maw khangnote. Tua ahih man na et mun pen uh maw, mipil Pasian itte sermon khawng hi hen la, khantoh nading sermonte khawng hi hen la, khat le khat kitot kiselna khawng, nang na va pa man a khiatna om lo. Nang hang gam khat khawng kikhel lo lo mahmah ding. Nang hang a kikhel ding hi leh Pasian a khel thei ding dinmun zum kongmang kong koih ding e. Na khel nop taktak le tua tan na tun nading hanciam lecin. Facebook a nang post khat tawh kikhel tak le kiciam ngam in. Kikhel malaklak a nang le nang na sen kiniamsak hi zaw lai cia. Nong muhdah uh le muhdah mai uh a, siang gen hi mai nge. Nang tawh Pasian kikal na buaipih zaw inla, Topa nang hong lamto inla, gam kikhel nadinga nong zat nop le a khel thei ding dinmun zum kongmang kong ang koih in, ci lecin Topan kisam hong sak leng koih ding e. Maw? Na muh mun na zak mun un na lungsim uh zo pen dingin, na lungsim uh a zo pen nuntakpih ding na hih ciangun, hehpihna tawh koi gam koi gam na om zong un, Pasian aw mah na za mun pen unla, Pasian in mi a laptohna te mah na mu mun pen unla, nang zong hong lamto thei, lam thei unla. Gam hoih mahmah Kuala Lumpur ah hong koih khin ta ahih manin a Pasian in. Hih khat hong gen lai ning maw, zawh sawm hi ven. Ka gen lai dia. Ka cihna nung zui un maw. A kidan a kizuisakte zong pawlkhat in khamitna hi cih ciangah. Leitungah ka neih lohte sang ci maw le. Pasian nong piaksa teng tungah ka lungkimna, ka lungdamna thupi zaw hi. Tua hangah Late nambat 23 phuak pan maw, Pasian pen tu bang cing pa hi a, bangmah ka kisam kei hi a cih theihna pen maw, Pasian nei in, Pasian hong piaksa teng pen ka neih loh teng sang thupi zaw ahih man ka lungdam a ci. Na neih nai lohte uh ngai in kapkap kei unla maw, deih in kapkap kei unla, Pasian hong piaksate tungah lungkimna kisin ding uh, Topan hong piak behbeh ding ahi ve. Ei pen i neih loh teng khong lunggulh a, nitum tanglaite pau le khakham vei loh a zizin. Pasian in ei hong piaksa teng tungah na lungdam thitthit leng Topan a kisam a sak le dang zong piak beh lai ding hi. Tua hi ve, na lungsim hong kikhek unla, tua hi le na nuntakna hong kikhek ding a, na taksa mahmah uh Pasian a ding biakpiakna hong hi ding hi ci a sawltak Paul in. Tua gen nuam lua sia lua a, Roma lian 1 pan 11 sut phot zezen hi. Topa na en en, Topa na en en inla, a aw na za za lecin Topa nong lam toto ding hi. Tuni khangno khat in hong hawh e. Nidang ka pianthak mang thei mahmah khat ahi ciang a, bangci va ta le hong ci mawk e man. Tua lai a tua ci, tua hi ciang hong kikhek, bangci va ta le, lamdang sa lua hi. Dawng dim dan thei lo ka hi ciang a, Pasian hi ci. Pasian hi. Pasian hi, Pasian hi kei le ken zong kong dawng ding dan thei keng. Mi pawlkhat in bang, ka gen, thugen, ka thugen a ngaingai khin pawlkhat in bang, zong za kha ni khin ni uh cin hong gen ding in ah. Ko ka sangkahna uh Shillong ah pen kei ka university kah lai un ah biakna uk lo ka hih man, siate zong lai siam lo teng hi, kumpi nasep ngah lo teng hi ci a ka simmawh mahmah laitak ahih ciang a sia hong gen suk pah ziahziah mai ni. Unau ah zong a pil teng kumpi nasem hi, a pil lo deuh teng Lai Siangtho sang kah hi ci na. Ka pianthak ma ka ngaihsut zia hi e aw. Tua ciang philosophy le sociology kisin ahih ciang Karl Marx in a religion is the opium of the masses. Biakna i cih pen mipil hon khat in a, mihai hon khat a thuzawh nading a bawlkhiat uh hi khong ci. Ken um mahmah hi, salong iat hi lai kai. Bang hang hiam cih leh khatvei sia khat kiangah, sia ken tua dotna nei, nong dawng thei dia ka ci, tua bang dotna na neih nen na lungsim a dawimangpa na nak sep lua ing ci hiau zen ahih ciangah kidong ngam nawn lo e. Khatvei zong kikhawm ngei lo hi ve. Pawlpi ah ka min zong a pia lo hi ve. Siapa hi in ah ka inn sapna na na thei e. Ong hawh. Ei lah zan nitak ah i zu teng zong kihem khia nai lo. Ka inn sapna la neu ahih ciangah lupna tung pan an huan thei, tui suak thei zia. Kong hong kikiu, a pang i peuhmah ding, tu zing zing vaw le siapa na ding zeuzau maw. Ong lut phei dek le khuh zaw mah lai zan tak ah i zate khing teng le i zu khing teng. Thu ngetsak. I suang lah luah kai ciang ang hawh ding ut nawn lo kai ciang ka inn luahna khel kuamah hilh nawn lo sia. Siate deih lo inn sapna khel. Ka pianthak khit ciang tua munah cialpi bawl a va pai. Tua ka inn sungah ka lawmpa khat pen overdose ang si ahih ciang ka lupna tungah khamtheih nak nek lua in bia ka dawn khit uh ciang mah si ziau maw. Ka to ka puak uh le zong hing nawn lo, ka lupna tung lian a si ahih ciangah tua pen ka mit ham mang thei lo e, kum 7 sung khawng. Ciangah tua munah cialpi a ka pai ding ciang ka lawmpa ka khan sungah a sih pen ka mit ham lai ciang ka cimul khawng tho gawp e. Nuamsa lo ka pai kik pen. A cih lah bang kei kimawhsak ding sa, palikten kei hong man ding sa, hiang postmortem hong bawl uh leh amah a tup mawng a zatang tam na ne lua si ahih lam theih ciang kei kimawhsak lo maw. A hiang ka inn sungah si hi, ka lupna tungah. Phong zo nawn lo. Zato puak bangmah i thei nawn lo. Tua munah cialpi bawl ding ka pai kik uh ciang hong thei mahmah, sangkah lai pek pan hong thei ka tin. Tua lai bel ordination zong kitang nai lo, reverend zong ki nai lo ahih ciang, zong zahtak nai lo zong hi kha in cin. Lang theih luat man zong hi kha in cin. Khamkhual hong ci. Hoi, dotna le dotna. Na bang ci le ci bang, innkuan nei nuai pan i ciang tung thei na hiam ci vat e. Ngap nai le inn kong a cih ding lai lo deuh. Kua hiam cih dan le ka kha gah pulh pak e a cih dan deuh hiam. Tua a cih ding lai hi lo deuh. Ken amah kiangah nong dot lungdam. Tua lai kei ka pianthak ciang ka nun Lai Siangtho sang kah ding zong phal lo, galkap dingin hong deih ahih manin ah, in zingsang pan zung khamsan den e maw. In ka u kei tung lian a pen in number 4 hi ahih man, i laptop khong a man na pong zel e. I sangkahna i zat ding pawlkhat khong i phone khong in a nusia kha leng bangci khun a ngian nei zen oi tamte na mang ziau thei e maw. Ciang baih lo e, ei zong kham theih hi lo i ki lai cia khat veve. Nong pek a duh kisa ngai zong duh nong ci nuam mai maw khat veve. Sun kap suk mai ding kai ken i ci na. Number 4 ngawl bang bel baih lo e maw. Kum 7 sung hong zawl lui nei khel mah bang i mangkhong helhel e. Mangkhong hong suaksuak in a kisun kikap dek lianin a lut dek lian le khan lo. I mang na nei. Vanglak sa me pai suk pai ding kai ding oi ci na hun tampi a me Kha Siangtho i sungah om kei le. I sungah Kha Siangtho nong kidek zo sak e. Ka pianthak mah guk vei hong tuk kik kai ve. Ka pianthak takpi pan khat vei zong tuk kik nawn lo. Tua hang ken ei mite ka piangthak lo nungtolhte pawl ci zel kai ve. Piangthak lo nungtolh zong kiom thei ciang a. Piangthak lo nungtolhte pawl aw ka thugen na ngai un ci thei zel e. Ken amah kia tuang donpa kiangah hong siang gen leng hong thei mahmah lel na hih man ka nu hoihna dingin Pa Jesu ka zuih hi kei. Ka ute hoihna dingin Jesu ka zuih hi kei. Ken Jesu kisam ka hih man ka zuih hi. Midang hangin kei tuk lo ding hing ci. Telsiam hia? Ken midang adingah Jesu ka zuih hi lo. Kei adingah Jesu zui ka hih man kei midang hang tuk lo ding. Hang Topa thupha tawh maw? Tua a ci a saipi pai a Topa ka zuih pen Topan ka nu zong hong khel e. Ka nu zong tun piangthak ta, zu le sate dawn nawn lo. I innsung khawng hamsa mah inteh, i tenna gam hamsa mah inteh, ang Pasian in amah tanga si dingin hong sam kei, ama dingin nungta dingin hong sam hi. Nungta ngam leng khatvei ciang i khuavak tan veve hi ei aw. Tua a tankhia zo dingin Topan thupha hong pia henla. Hih bang ka hih ngei mengmeng loh ka thugen ngaingai ten thei ni uh cin ah. Zawngpa bang thei mahmah in cin. Ahi zongin ah, kimuh kik ding zong hamsa thei ahih man, Topa min tawh tuni panin ah Jesu a dingin ka lutang pia ngam ding bek hi lo in ah, Jesu a dingin ka nuntakna bup, ama dingin hing ngam ning, nungta ngam ning, zingsang amah tawh pan ngam ning. A cihna om uh leh a dangte na tu un la, khat le nih bek hi zongin ah hong ding un la, thu ngetsak nuam pak ing ei aw. Tua khit ciang la khat khong sa khawm in ah zo ding hi.